Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Good morning po mga ka-seniors. Sana po ariglado kita. And the sleep Dahil pinagmamati ang naman kakulugan sa hawak kapalpakan sa iyo to kasing kagutuman sa tulak. out Don't worry, be happy. and I hold you Ako po ang sa lingkod, Mardela, dahil ibang salit sa naperotian. Good morning po sa mga kababayan na nag-antabay sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live apasin man sa nakatune in sa 729 kHz sa pinan ka mga radyo, asan po dyan sa WGB sa Tabaco. Lado technical, sabay niya ito si Ronald Baldo, yaon man mga tugang sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez, together with our Cat College OGT, sina Dan De Melgar, at saka si Brian Allen Santor. Kiring man sa newsroom, yaon po dyan si Angel Mustasa, Jenny Matthew Valera, na sinasawya po ng mga counting sheep. interns from Bicol University, How can I hold you near? sina J.C.Tin Kathleen Escobar, Jasmine Jane Bausing, On your door, Ian Cel Vigueras. you fell. Sino pang nandyan? On your Wala yung ibang pangalan eh. Ha? Si Rosa moon is at saka marami pang iba. ring and tap Alright, mga tugang, saluha sa Mega Post Patrol sa parehas ng pangalan mga istorya para may balangibog sa banong at mapakan mga turog sa pansitan. Good morning po sa mga birthday celebrators. Happy birthday kay former board member, former city councilor, former anchorman kang Aramon Yato asin kang aniyan, kan Tingugang Banwaan, si RB, Raul Roy Burihon. Happy birthday pa din. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Alright, di, mga kababayan natin, maray na baray tayo ni na nagbaba ang inflation rate dito sa Bicol ngunyan pong kang February, no? As compared mga tugang kang January na naging 3.2%. Ay yan, 3.2 ang record, di ba? Now, kang ngunyan pong February, 2.7%. Ang sabi ni Regional Director Cynthia Perdiz kang Philippine Statistics Authority Bicol, naman po mga tugang sa iyang report sa Bicol Inflation Report. Ayan. 2.7%. Much lower than 2.9% na na-rehistro kang 2024 same month na February. Alam, di sana magpadagos pa diretso ng bumaba, ha? Tangani po na makaharaban ti lamang kita.
So data lang nakuha kong what triggered mga tugang di sabi nga rin pagbaba. Kaya po na ano yan, ining inflation rate digdi po sa Bicol region. Despite kang ano yan pag itaas kan presyo kan itong ano ni presyo kan karning urig. Yeah. De sa mga sunod siguro baka makuha na Joshua kung ano ang naging kausa tanganing bumaba mga tugang so ano yan. So sa tuya po na inflation rate. And then as to ano mo niyan ang kamugtakan kang piso ta. Pero ang purchasing power ka mga Bicolano, mga tugang ngunyan po na panahon na ini. Yan. Mas pa rin na nasasabutan ta po yan. Tanganing pag mapasaod kita, aram ta kung ano hanggang sa insa na ang kapasidad sa tuyang daradarang sentimos. Di ba? Alright. De, sa Kamsur, busy-busy ang mga katauhan duman ta maabot mga tugang so presidente. Garo 3 o'clock ang naipaabot sa information kang PIA. 3 PM mga tugang duman sa ano yan, Ferte Gymnasium. Duman mga tugang sa pili sa Kamsur. Manood po yan duman sa trabaho para sa mga Pilipino. Mga programa pong pigiralan sa riyan ngunyan. Okay? So, duman po sa mga kabarangay ta, mga tugang, halipot lang po ang iribanan ta. Hanggang 11 o'clock lang po kita. Ta first Friday ngunyan, kang bulan, pag first Friday of the month, 11 to 12, mga tugang, saka last Friday of the month, same time, nagprograma po ang Department of Trade and Industry, yung consumer at negosyo, para po magiyahan kita kana mga sistema kung paano magnegosyo, asin mga ito pong presyo, asin iba pa po na mga concern kan mga kababayan nato, most especially sumabukas pa sa naning negosyo. So nagbukas na, asin paano mapalaguyan. Marami tayong negosyo sandals mga tugang in all over the region. Okay. Dumang po sa mga kababayan ta, may mga direktiba na pigpaluwas mga tugang si Director Gilbert Sadsad kan Department of Education dahil po sa namamatian na init. In anticipation man yan sa mga pigpaluwas mga tugang na advisory kang Pag-asa, manunggod po sa heat index na namamatian. So may pigpaluwas na po na orden ang Regional Director kan DepEd na magkaigo ng intensive monitoring ka mga eskwelahan sa tahaw po kan nagitahas na heat index. Ang sabi mga tugang, ini ang kasimbagan kan ahensya duman sa antisipasyon sa pagitaas kang init. Yung paglangkaw mga tugang kang heat index na sabi nga ni pirmian may kaakibat mga tugang na health and safety risk. May kaakibat na peligro sa salud, magkatapos siyempre sa kaligtasan kan mga estudyante pati na mga maestra. So pinagdirihira na sa mga opisyal kan departamento napakasugon ang monitoring efforts asin magkondukta nin pigapod nindang granular assessment ka mga school facilities sa riyon. Ayan po ang memorandum na pigpaluwas, mga tugang, ni Regional Director Gilbert Sadsad kung saan pinagtawan po ng instruksyon ng DepEd Bicol officials na pakusugon ang surveillance kan school conditions asin magpautob nin precautionary measures para mamitigar ang potential na maraot na epekto kan extreme heat o sobrang init mga tugang sa mga learners o mga estudyante asin maging sa mga school personnel nga po sa mga maestra sin iba pang non-teaching personnel po dyan sa DepEd. Okay? So, ang sabi na mas makakatabang nin Marhay, itong periodic assessment ka mga pasilidad sa eskwelahan sa tabang mga tugang kan local government units asin sa mga health agencies. Sirang yung mga RHU, di ba? Para madeterminaran ang epekto mga tugang kang itong pagmitigar kang init
sa mga measures, sa mga lakdang na ipapatublinda, asin mag-iya ng ahensya sa pag-establisar ng magakanigong intervention. Yan. So, iyo po yan. Ang sabi sa mga schools division offices, asin mga eskwelahan, magsumitir ng weekly na situation reports na nakadetalye mga tugang ang klase kan ang suspension kan klase asin alternative learning arrangement. So yun po tabi in a nutshell ang laman kang direktiba kan direktor po kang DepEd ha. Maray ini naatab pa magkaigo na po ni mga pagpapasabot sa mga eskwelahan pati na ni masabot ang mga magurang na from time to time posible magkaigo po mga tugang nin alternative delivery modes of learning para ma-minimize ang exposure sa peligro. Depende po yan sa naranasan na masobrang init o kondisyon kan panahon digdi po sa tuya pong palibot. Iba. Okay, bueno, dagdagan na po ang mga istorya. Ali po dyan sa luwas. Nasa linya si Karen Ala. Karen, good morning. Please come in. Yes, good morning, Tabi Mar. Good morning sa mga paraan tabay. May kampiyadang mangyayari sa magiging ruta kan gigibuho na Grand Maritime Session sa bulan ng Mayo. Parte ka ining ilalaws na inang magayon. Iyan Tabi Mar ang kinumpirmar ni Dorothy Corican Pitikaw matapos ang sa indang paghururon kaiba ang Diocese San Legacy para nga ni sa inang magayon Marian Festival. Sa napag-araman niya itong informasyon niya sa Pitikaw, sinabing imbis po nakagawian na duro-diretso ang maritime procession tuon huroan sa Budbigdi sa may sawangan, ang mangyayari na palantabi direktmar susub sa napagkasurunduan duman, mag-apit-apit na si Santa Ina sa kada parokya kan distrito. Bali halimbawa direktmar, kung mapunaya maali sa huroan, bibisitahan na kaini ang mga darakulang parokya digdi sa Tabaco, Malilipot, Pasakay, Sagpud, Santo Domingo. Dahil pagkatapos kan Santo Domingo, mapasiring na ining formal, pasawangan. Di na maagi sa Malinaw palan. Di na po, daing pigmension na arugan, ang minensyon na sa tuya kan Pag arani man sa nang arani ang distansya ninda pwede nang masakop garo ani. Ayan. Okay. So baapit an itong so mga nagsarakay diyan sa Duungan sa pantalan sa ano yan kung saan man ninda na i-designar na magduong sumal na ina diyan sa Tabaco. Okay, Pagkatapos sabi ko, mapasiring sa Malilipot, madrop by sa Bakakay and then Apo. Santo Domingo. And Okay, then sabi ko, diretso na digdi sa Sawangan. Roger, Tabi Direkmar. Ngunyan, upunan pa lang ining maritime procession, April 26. Katagot sa ini, maduraraan apit-apit na ini sa kada parokya, kung petsa 26 kan Abril, sagbod petsa 30 kan Abril. As in, ang mangyayari pa lang Tabi Direkmar sa laot ng nasabing periodo, ma-overnight digdi sa kada parokya, ang Santa Ina. Dahil ang tayo pa lang Direkmar, ang kahagadan kan mga parokyad man, na dahil na sana kung magkakaraway-kaway, kung maagi sa inda, ang mangyayari, pisong sinda, ma-overnight ang Santa Ina sa kada parokya kan mga munisipyong ini sa first district. Ayun, di napagbigyan sa mga kamautan ka mga parishioners. Roger, Tabi Direkmar. Tapos, pagkatapos sa na katapusan kan Abril 30, ma-din na yan sa may sawangan. Tapos ang target na Tabi Direkmar by 4 p.m. digdi na ilalakaw pasiring sa Albay Cathedral si Santa Ina. Ayan, Tabi Direkmar, ang nako at istorya digdi sa Kapitolyo Provincial, Karan Ala, DCGD. Ay, ang Karen, Yes, Direkmar. dahi na itong so halabauno na prosesyon sa pagkabanggi. Dahil na po, Dahil na ito, no? Dahil na. Dahil na po. Dahil pati sa plan siya So masyadong yan ang major na pagbabago duman sa ruta kan maritime procession. Ako, Direkmar, i-utilize to April 26 to April 30 sa kada parokyang aapitan ng Santa Ina. Ayun, may nabanggit kung may mga bisita giraray na patronale sa ibang lugar araw na kaaging taon na magsabay diyan sa pagbiyahe kan malay na pasiring dito sa Sawangan. Yes, actually, Direkmar, so nakabot lang na arugan na information sa in connection to that. Mga 25 kaso lang ang target nila na magsarabay digdi, pero din ibang tigit pa na information regarding that Tabi Direkmar.
Okay. Panchi kong paso. Hige, no rin yan mangyayari April 26. April 26 to April 30. April Pag abot 30. sabi kay Maywan Direct Mart, yun ay so ididigdi na sa may sawangan. By 4 p.m., ididigdi na tabi yan sa Albay Cathedral. Ayan. Grand procession na tabi. Land procession pala sabi. Ayan, pero anong oras daan misa duman sa Uruan sa April 26? Iyan tabi Direct Mart, ang data na apos Ayan, takanginot baga, 5 o'clock nagmisa. After kang misa, nagtulak na so maritime procession. Dire-diretso hanggang digdi sa sawangan na uminabot yung mga pasado alas 12. Yan, sungon niya na mangyayari palan, pagali duman sa Huruan, mabiyahe pasiring sa tabako, di ibababa, sumalay na sa simbahan kan tabako, ma-overnight duman. Walter sabi. Tapos And sunod then- naman, sa Manilipot, overnight naman dyan. Hanggang matapos sa Bakakay, overnight dyan. Santo Domingo, overnight naman dyan. Yan. Pero anong mangyayari, limbawa, pasiring sa Malilipot, maagi sa dagat manggiraray o maninampu na? They direct na, ang sabi, sa tubig, maritime. Maritime manggiraray, Opo, direct Hindi na ako lang, tumakas. Baka mag-abot sa tabako, maninampu na. Maritime manggiraray. Ayan, Yes, okay. direct, Mark. Very good. Si Marin na yung malinaw. Tanganing. Okay, sige. Ayos. Ayan, sabi direct na, ang istorya digdi sa Pitikaw, Karan Ala, DCGB News. Mas karan, nakatutok para po dyan sa Grand Marian Procession this 2025. Pwede lawas man po kayo, giraray po yan, na aktibidad na yan, despite kang ito pong suspension kang implementasyon mga tugang o pagkakaigwa kay ni po na Magayon Festival because of some, sabi nga ni kaya ni posibleng mga pagsuway sa election laws, di ba? Sa election ko dahil po sa para ng eleksyon. Kaya, iyo po yan ang mangyayari. Nilawas manggiraray mga tugang ayan pong Grand Marian Procession. Na parte yan ka ito, kang celebration last year, kang Magayon Festival. By this time, it will be parang stand-alone yan ng Grand Maritime Procession. April 26, magatugang hanggang Pitsa 30. So maghahapit sa kada mga banwaan na naunambitan para mag-overnight and then ginagahan, larga naman para sa saro naman na parokya. Okay? Hige po tabi. Mga kababayan natin, dagdagan tayo istorya alin po dyan sa luwas. Joshua James Bino nasa linya. Joshua! Please coming, Joshua. Yes, good morning, Sir Mar. Ini good news ini para sa provincial government sa Balbay. Oh. Sa may paagi pa sindang pwedeng dibuhon para makasabay sa listahan na may konsiderar na pwede naman sila makapagbakal ng baga sa NFA. Day pa, After katong, day pa ginibaw? Ginibaw pa sana? siguro, alagatan na ko Sir Mar kan inflation press con, Oh. nasa tuyaan ba ng si taga-DA, si Sir Florentino Ubalde. Oh. Pinapot akong may pwede sindang maitabang sa provincial government para makasabay duman sa listahan kan mga probinsya na pwedeng bumakal min baga sa NFA. Aha. Kanpira 33 pesos, tapos papatungan rin na rin 2 pesos, ito mabakal man sa mga residente. Iyan kung gustong patungan. Pero pwede mong bagang dahin na. Pwede mo dahil na kung talagang Total, kwarta hanggang gobyerno, panao sa tao dahil napagdilinsyahan. Siguro Sir Marcay, Sir Florentino Balde, kan Department of Agriculture Bicol, pwedeng gumibo ng resolution ang provincial government tapos i-address sa National Price Coordinating Council na kumbaga mag-request sa paunran man sinda na magbakal Sir Marlin Bagat sa NFA after katungan declaration niya na kan food security emergency on rice. Tama ko Sir Mar ang sinbag sa kuya ni Sir Florentino Ubalde. Base po sa ito po kasing declaration of emergency food security po ay isa sa mga provisions po ng ating Republic Act 11203 as amended by Republic Act 12078, yung rice tarification law and the extension of the rice tarification law, na kung saan po ang base po sa provision na kung saan yung kapangyarihan po ng Department of Agriculture on rice price stabilization and supply regulation, na kung saan po yung aming pong DA Secretary, upon the recommendation of the National Price Coordinating Council, shall declare a food security emergency on rice due to supply shortage
or extraordinary increase in prices. Sa ngayon po, dito po sa Bicol Region, tama ka po sir, ay may 4 lang na probinsya ang masusuplayan ng National Food Authority. Na kung saan po, sa Kamsur, per month, magsusupply po ang NFA po ng 25,000 bags, ang Camnorte po 10,000 bags, ang Sorsogon po 2,800 bags, at sa Masbate 800 bags. So wala po ang probinsya ng Albay at Catanduanes. Subalit po ay may mga hakbang na pwede pong gawin ang ating lokal na pamahalaan ng probinsya ng Catanduanes at Albay sa pamamagitan po ng resolution o pagsulat po sa National Price Coordinating Council na mabigyan din, mapagbilhan din ng ang probinsyang ito ng NFA ng bigas po sa halagang 33 pesos na kung saan dadagdagan po ng LGU ng 2 pesos para po 35 pesos. Mas bako lang sir surat but unapproved resolution kang sanggunian. Sa ngayon po araw ay mayroon pong kadiwa summit sa probinsya ng Albay, dyan po sa Apaw, na kung saan po nagtitipon-tipon po yung ating mga stakeholders, and sila po ay magka-craft ng resolution at appeal letter po sa ating pong Pangulo and address po sa ating kalihim at ma-course po sa National Price Coordinating Council na mabigyan din ng kaukulang ilang bags ang probinsya ng Albay. Pwede sir na yung Apaw lang po ang mag-give ng surat address to or kay Puan sir, parang resolution na nag-agi pa sa sangguniang panlalawigan. Yes po. Panlalawigan sir. Thank you sir. Ano, kahit po pa ng resolution po ng Sangguniang Panlalawigan? Resolution that sabi siya, Mar. From Sangguniang Panlalawigan. Pwede ng Apaw or kay Puan mag-agi sa Sangguniang Panlalawigan. Sabi ni Sir Tino. Ayan, Opo. tanganing makaapilar naman sa National Price Coordinating Council. Layo ang dahilan kung ata din nakasabay sa duwang probinsya. Okay, kasi ang sunod ka, ang pag tinugutan sinda, mapasar manggirarang kin resolusyon at Sangguniang Panlalawigan na pigtutugutan sa gobernador na may kapag-transaksyon naman sa FTI. Gotcha. Ayan, ini nang inuto ninda, dali una ninda, tabaka maubos sa subagas. Pero dahil nagiro ang bagas. O ta, primero, dahil kwarta. Oo, Sir Gio. Tapos, so iba, dahil pa nakagibong resolusyon na mina-autorizar sa gobernador o kaya sa gobernador o kaya sa sa mga mayor na magibag-transaksyon naman sa FTI. Okay. Dali-dali na ka na Albay, makasabay lamang. At sabi sa Sir Mar, si Gov Bonggao willing na magbakal, sabi ni Regional Manager kan NFA. May kwarta nga ng probinsya. Kaya lang, ang nakakapugol dyan, tada sinabay sa lista. Ko lang nalistahan duman na pag nasa lista ka, maduman ka sa FTI, mapahayag ka ng intensyon mo, daradara mo sa resolution kang sanggunian, consent, na gusto ka na magbakal kibaga sa inda. Ngunyan, tatawang ka ki-purchase order kan FTI, ito na ipipresentar mo digdi sa kunyan, sa NFA para releasean ka ng bagas. Tambayadan duman sa FTI, bako man sa NFA direkta. Yan, okay. Ay, sabi Sir Mar, may gabay support mo sa bago, so purchasing power kan Piso. sa Bicol, Pira. 0.75. Ay, nagbaba! Ay, naglangkaw! Naglangkaw, Pilipit. Ito dati, garo, 84 yan eh. 75 na di. Masasabi yun, sobrang basket mo, may laman-laman ng mga 2 pidaso pa. Oo, nagdagan makikit. Nagbaba sa inflation. Okay, sige. Ay, sabi Sir Mar, ang dagdag na storya, Joshua Bino, CCTV. Thank you very much, Joshua. And that ends our program for today, mga kababayan. Salamat po. Sa inyong pagandamay. After the news break, abangan po, Consumer at Negosyo, ng DTI Regional Office 5. Bye-bye! Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shea, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, bukas agad, inom agad! Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangan